Таатта улууһун Ытык Күөлүгэр Ил Дархан гранын өйөбүлүнэн икки күннээх олохтоох маастардарга анаммыт социокультурнай бырайыактааһыҥҥа «Живое ремесло» Татинского улууса бырайыак үлэтин саҕалаата. Семинар программатыгар социокультурнай бырайыактааһыҥҥа, маркетиҥҥа лекциялар уонна практикалар, ону тэҥэ грант конкурстарыгар сайаапкалары бэлэмнээһин киирдэ. Анал болҕомтону дьиҥ-чахчы баар кейстары ырытыыга уонна тус консультацияларга уурдулар. Предприниматель Зинаида Николаева өрүү саҥаны тобулар, ураты хайысханы тутуһар айылгылаах. Автономнай диэн тэрилтэ тэринээри докумеммын биэрдим. Биэриинэн билиэхтээх. Ол билиннээн оттон туора досуговай центр иин аһаммыт бу кырдьаҕас дьоҥҥо активно долголетие диэнэн кыттаммыт ырыанан инчэ ити ол оҥоһуктарынан иин дьарыктаныахпытын баҕарабыт. Билиҥҥи кырдьаҕастар бары умнуган, деменция, иҥин оннун иин балыыһалыын иин кыттыһан тугу эрэ оҥоруохпун баҕарабын. Эптэ ол иһин була бүгүн ыытылла турар мероприятияҕа проект хатта оҥоһулларын, киһи кыттыан сөбүн дуу, сөбө суоҕун дуу билээри кэлбитим. Сатабыллар түөрт сылтан бэттэх араас таһымнаах күрэхтэргэ кытталлар. Оҕо эбии дьарыгар туттуллар матырыйаалга, ыытыллар тэрээһиннэргэ үгүөрү үп ирдэнэрэ чуолкай. Социальное проектирование диэн булар буллаады. Ол иһин булла туох эрэ маннык конкретный проблеманы быһаарыахтаах, туоххут үлэҕит, уонна конкретно целевой аудиториялаах буолуохтаах. Бастакынан буллаҕына Ил Дархан граныгар кыттыбыппыт, оттон кыайыыны көрсүбэтэхпит. Но били сыһыабытын, туохпутун көрөммүт, кэнники хайааммыт хас даҕаны сырыыбытыгар бастыҥнар хамнаһаннарын бастакы грантовай конкурстарыгар кыайыылаах утары буолабыт. Онтон хүрбэ үс, уну хүрбэ түөрт сыллардаах Ил Дархан граннарыгар кыттаммыт эмиэ кыайыылаах буолбуппут. Таатта улууһугар 170 иис-уус эйгэлээх дьон олорор, үлэлиир. Ол иһигэр 24 Саха сирин норуотун, 54 уус-уран оҥоһук маастардара, 26 Россия худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ баар. Биһиги дьоммут үгэстэри иҥэринэн сылдьар маастардар быһыытынан эрэ биллибэккэлэр, айар экономикаҕа көдьүүстээхтик киирэллэригэр баҕарабыт диир бырайыак салайааччыта Сардаана Григорьева. Живое ремесло диэн проекпыт иһинэн олус элбэх былааннаахпыт. Бүгүн бу бастакы үөрэхпит ытылла турар. Ону таһынан бу сайын ыһыах иһинэн Иисус ас фестиваль иһинэн мероприятие ыытыахтаахпыт. Хакасия республикатыгар баран опыт атастаһан кэлиэхтээхпит уонна күһүн итоговай мероприятиебытыгар эмиэ олус интэриэһинэй программа күүтэр. Грант конкурстара кыттан эбии үп киллэрэн тэрилтэҕэ, нэһилиэккэ туһалааҕы оҥоруохха, араас бырайыактары олоххо киллэриэххэ. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.